E te iwi haruru mai te whare homai te pīki pakipaki mo te kura o Te Pāroa! Nei aku tama huria tāku waka Mātaatua, Ko Pūtahuaki ki a Ngāti Awa, Ko Tāwhiao ki Tangiharuru, Ki Tāraiokohi, ko Awatape, Ko Tamaanukatūtahi ki Whakatāne. Ka panui te mauri i haria mai nei hei whakaha i taku moe, e ka koe i e ara e, tihei mauri ara. Ko ta mihi tuatai ki nga atua nga mana, taihanui, taihara, taiharei, e whakapaingia i tona ingoa tapu. E mihi ana ki ta tini me ta mana, kua mene atu ki ta pa, whakangaro atu ra koutou ki ta pa. Hoki mai ki a tatou, e ta hunga ara, kua huihui mai nei ki raro i ta tuinui a tanei whare, tena tatou katoa. E taku rata ka wai ngā whakatāne, tēnei te mihi mai aha ki a koutou katoa. Ki ngā kaiwhakawā. Kaua e warawaratia i ta mana mokopuna, ko ta tamaiti hoki, ngā mihi nui ki a koutou katoa. Ka huri atu aku kōrero kia, kia koutou. Ka huri atu aku kōrero. Nā reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Heoi. E noho ana au te poho o tōku parekura te Pāroa Totara. Ko Pūtauaki te maunga kōhiti, te awa whakatewaka, ko te tokotoru o Tamauru te papa tipu. Koinei rā tōku ariaritanga. Ko Hikakino, ko Te Rangihouhiri, ko Taiwhakaia. E huri tōmuri atu. Tū Mountain.